siapa? Itu Bang Adit. Bang Adit. Bang Adit yakin mau dapetin Neng Devita? Yakin? Maju dua langkah. Maju dua langkah. Maju, Bel. Bang Adit yakin nyari pengen jadi kepala keluarga? Yakin nak nantinya bakal sembahyang lima waktu? Insya Allah yakin. Insya Allah yakin. Sanggup buat nafkahin lahir batin? Sanggup. Maju lagi dua langkah. Bang Adit selamat dia. Buat dia. Ning. Hei, berhenti lo. Gedumbrak gedambreng aja lo. Masuk gedung sini. Bang, kalau masuk beri salam dong. Bang, maaf maaf kate Bang. Bukannya saya kagak mau beri salam Bang. Saya pengen ngucapin abang udah nyerocos aja ke mercon. Ah, beda Bang. Kalau emang kedatangan saya ame rombongan kagak berkenan dia ke abang. Beda Bang, saya ucapin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu tandanya orang berigame. Burung dari di atas papan. Pengen nongkrong makanin tape. Siapa ini saudara di depan? Eh, ada mesan laki baru nyampe. Tukang jamu angkini kenceng, Bang. Mohon pedeng dong di pinggir batu. Oh, jadi ada rombongan calon besan laki baru datang. Tolong dong Bang bukain pintu. Enak aja lu kira gua pembantu lu, main buka-buka pintu aja. Bang, kayu gelondongan, kayu cendana, sikat kawat, sikat besi. Ini rombongan dari mana? Mau ke mana? Masuk Gor Cilandak, kudu permisi. Oh, jadi pakai permisi sekali Bang. Jelas, Bang. Bang, narik andong ke pasar Jumat, bawa muatan ke Keramat Jati. Saya datang sama rombongan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Bukan gitu Bang? Bawaan. Kalau niat lu baik, tentunya gue terima. Bang, makan ketupat di tengah hari, jangan lupa semur tahunya. Kagak salah, ini rombongan datang kemari. Cuman gue pengen tahu apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya. Jelas, Bang. Bang, ambil korek nyalain pelita. Pelita terang di malam hari. Kalau bukan lantaran Mbok Devita yang cantik jelita, kagak nantinya Bang Adit besar rombongannya datang kemari. Lantaran siapa? Oh, Devita. Oh, Devita. Iya. Hei, ikan gabut, ikan rawe di Burinde Sondong pajak empang eh. Maksudnya? Bagus lu bertanya. Oh, Devita di sini ada tiga. Ada tiga. Bang Adit. Satu. Satu. nih. Lah, Eh, cuma satu. Dia mau tahu dari mana satu? Eh, Bang, cuma satu, Bang. Eh, itu deh di belakang gor, dekat Ya. KUA. Ya. Ada Devita tukang gado-gado. Eh, bukan. Bukan. Mbok Devita yang masih muda. Yang masih muda. Iya. Eh, di sebelah pom bensin. Oh, mungkin rumahnya. Ada Devita baru aja lulus SD. Eh, PA. Mbok Devita yang sekarang jadi pengantin. Namanya, nama bapaknya siapa lo? Main Devita Devita aja. Nama babenya. Ah. Ya, aku nanya. Bang Adit, mohon maaf. Babe dari Pok Devita siapa Bang Adit? Ah, dengar. Hei, pengantin lo orangnya ganteng, gagah. Tapi sayang, suaranya kecil kayak bung emprit. Banget. Emang gak dengar? Lah gedean dikit Bang, apa? Bang, jangan lagi, Bang. Bapak siapa, Bang? Salman Pestarazi. Tuh, Bapak Bentar sama dulu lu. Oh, juragan ngobrol cuma ngegrek kakinya. Pelan aja santai ya Bang Adit. Ah, bener, Bang. Kakinya Bapak Salman, Bang. Kalau bener Pak Haji. Bener. Nah, kalau itu emang bener di sini tempatnya, Bang. Itu boleh masuk, Bang. Enak aja kembang putih, kembang setaman, pohon salak banyak durinya. Hati Pode Pitah di dalam belum berkenan kalau belum bersyarat buat di. Lu main lempar-lempar aja lo. Gua baru pengen bilang syarat buat dirinya. Emang ke syarat? Lah iya jelas lah. Bang, Ah. bikin sabuk dari kulit kelapa. Betul. Pisang emas mahal harganya. Bener. Coba abang sebut minta apa? Noh, gue bayar segerobak emas buat maharnya. Eh, orang di sini nggak gile hati. Yang dimasuk sama keluarga di sini. Apaan? Ada jalan baru di aspal jalan ini sini kudu hati-hati. Syarat pertama, baca Quran kudu dihafal 30 juz beserta arti. Waduh, apa Bang Haji? Cocok kalau Bang Omah. Bang Adit, ini gimana nih? Persyaratannya baca Quran 30 juz beserta arti. Waduh, Dah, lu aduh. Eh bang, Hah? orang pidato ngomongnya masih pada gugup. Betul. Apa yang dia apalin semuanya pada hilang. Ah. Kalau emang itu persyaratannya, jujur gua kagak sanggup. Daripada gua malu, mending gua pulang. Assalamualaikum. Hei, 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 hei. Ngapain lo pulang? Maju. Yang benar aja. Persyaratannya baca Quran 30 juz beserta arti. Udah artinya? Iya. Jangan ganti pengantin, gua juga kagak sanggup. Emang kagak ada lagi yang lain? Hei, orang sini mah gampang-gampang amat, Bang. Ya. Burung hantu terbang di gelap gulita, terbangnya malam mencari makan. Orang mari nyari mantu nggak pandang harta. Cukup rajin sembahyang, banyak punya kontrakan. Asik. Tenang bang. Eh. Bang Adit di rumahnya ada 73,5 pintu. Itu pintu apa kontrakannya dia. Pintu apa setengah pintu? Setengahnya apaan? Setengahnya apaan? Kandang ayam. Bawa kandang Ya ayam. itu yang bener aja, emang kagak ada lagi yang persyaratannya. Ada bang. Apaan lagi? Udah lumping dari Tangerang kedipin mate cari menantu. Ah. Pasang kuping lo biar terang. Nih, hadepin lu. Keluarga Kode Pikang punya palang pintu. Oh jadi mesti ngadepin palang pintu. Lah iya, dua gondrong. Eh palang pintu bagaimana yang mesti gua hadapin? Rong. Hehehe, gondrong. Coba lihat. Apaan? Palang pintu. Lu tadi gak kerewekan aja. Gua pengen lihat. Gua mau nanya sama Nanya lu. apaan? Yang mau nikah siapa? Bang Adit. Bang Adit aja suruh berantem sama gua. Eh PA lah kan gua dibayar. Kenapa dia? Emang apa? Kalau dia bisa repot urusannya. Oh, terus kenapa? Ya entar kalau kagak dibayar, Gak bujuk. Beli DP sih emang. coba lihat. Kemampuan lu. Bang, bulan ruwe jangan dihitung, baca ngajinya tuh. Kan gua atur berapa tuh? 10.000. 10.000 lumayan. Tenang. Gua kan dikit lagi nggak merah sama biruan. Enak aja lo kan. Bang, bulan ruwe jangan dihitung, baca ngajinya bang kudu pelan-pelan. Hei. Bang, malu sama arwah bang Pitung kalau nggak bisa ngaji main pukulan. Coba gua lihat. Musik. Musik. Bang Adit enak lo tolak ya. Masa gua kata bang monyet. Ganti. Ganti. Lagu yang mana? Botol minuman. Hei. Lu kata dangdut, botol minuman. Koplok, koplok, koplok. Masuk. Oh, hah? Oh, ya. Ada lu. Tuh. Bacok bel, bacok bel, bacok bel. Alhamdulillah. Alhamdulillah. 20.000. Apaan lu? Dari mana? Ini dari mana? Dari sono. Dari sono. Lu minta Minta yang dari sono. Ah, dan dia kan dari belakang. Tenang, salah dipikirin. Lu lihat tuh. Woi, dah. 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 Elah, ngomong, ngomong. Kembali kaki lu naik. Alhamdulillah, alhamdulillah, kemarin tambahin lagi lah. Hei. Sono. Sono. Ya, kita gue comot, tenang aja. Cukup. Kalau mau banyak ikut ke rumah gua. Oh, ngapain belajar? Ngecor tembok. Segitu doang. Ada lo yang kayak gitu. Punya nggak lu? Eh, yang begitu gue juga ada. Mana? Eh, lurus bukan sembarang lurus. Iya. Lurusnya bambu di sumur batu. Betul. Ini jurus bukan sembarang jurus. Jurus bukan abang punya palang pintu. 2.000 aja ogah ngambil lo. Ih, beau Ada, ngeliat. kagak ngeliat dalemannya. Mana mandor? Ada daleman. Dar. Dia gak punya asisten dia. Eh, dar, dar, dar. Apaan sih lo? Eh, ntar dulu Adi. Gue lagi godain perempuan. Weh, wah, mau ngapain? Ini main palang Gue pintu. tanya. Eh, palang pintu. Kenapa wadon lu? Ntar dulu. Eh, dulu. Lu tadi perasaan kembar sama gue pakai baju lu pakai jas-jas siapa nih? Boleh nyebat jemuran orang. Wah, bahaya. Dar. Ngapain? Ini dar. Ini dar. Itu berapa emang? Ah, Ini berapa? ini 100.000. 100.000. Iya. Kagak sekolah lu. Eh, ini 100.000 anak kecil juga tahu. 100.000 cemong 400.000. 400 dari mana? Nah, nih lu lihat ini berapa? 100. Nah, itu kecil. 100. Jadi 200. 200, gua balik. Ini berapa? 100. Ini yang gede. 100. Jadi 400. Kagak tahu kagak sekolah. Yang bego apa dia nih? Lu dibegoin, Bang. Buset. Waduh. Wah. Langsung jok dah. Lah, itu ngapain nih? Kemampuan. Hah? Bongkar palang pintu. Bongkar palang pintu. Iya. Buka jurus. Iya. Ya. Ini hari mau dapet perempuan siapa? Itu Bang Adit. Bang Adit. Bang Adit yakin mau dapetin Neng Devita? Yakin. Maju dua langkah. Well, boleh nggak? Maju, Wel. Bang Adit yakin hari pengen jadi kepala keluarga? Yakin. Yakin nak nantinya bakal sembahyang lima waktu? Insya Allah yakin. Insya Allah yakin. Sanggup buat nafkahin lahir batin? Allah sanggup. Sanggup. Maju lagi dua langkah. Bang Adit selawan dia. Sanggup. Lu jangan Bang Adit ada. Yang bayar siapa lu? Gua dibayar, gua bayar, tanggung jawab. Bukan begitu, mana bayarannya gede. Utang banget Bang, buset. Kali Bel. Tengok gua tangis di sini lo. Lu apa lawan sama gue? Ah? Gila lo. Buset. Sabtu Minggu banget muka gua. Kegedean ini bayaran lu. Minggir dari gua kata lo. Gua kalau Kata gua lu. jangan Enak minggir. aja manggar minggir. Buka jurus lu. Roti buaya kembang kelapa. Maksud dari lu? Betawi gua tarak-arakan. Ah, iya. Dia kata di mari ilmu gua nggak seberapa di mari ucus lu gua kecebrarakan. Iya nggak, Bang Adit? Cocok itu. Terusin Bang Adit. Hei, apa lu kata kau sudi marah gua naik kereta ngomong di depan gua jangan sekata-kata entar biji mata lo yang gua kejar buta. Ngomong. Enak aja lu. Balar bunyi petang bawa peluru 12 kantong. Oh. Jauh gua tembak, dekat gua potong. Bangke lo geletak biar orang sini bakal gotong. Kagak bisa potong diri lo. Jalan-jalan naik kereta. Di kereta ada buaya. Ya, nggak jadi naik gue. Apa dulu? Ada buaya. Ada buaya. Gua pengen lihat. Bang Adit, terusin. Cepet. Dari mana? Gua kepret. Gue tajemin goblok. Ini jadi urusan gua. Nah, dulu gua brek-brekan gua nggak dapet Tenang, gua simpenin. Bang. Aman, Aman. aman. Jangan sampai ngerampok kami. Iya siap. Bang Adit, ini hari terusin jangan. Terus ini. Terusin. Tenang aja Bang Adit, lu nggak sampai tekan sama gua. Terus ini Bang Adit. Tanggung jawab, amplopnya tambahin. Ayo dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata, turun ke jempol. Gue dari tadi gue suruh bukan lurus. Kenapa jadi berantem? Oh, dari belum juru gua buka jurus. Lu dari tadi ngoceh aja kayak bebek jurus lu mana? Entar dulu. Lah, entar dulu, entar dulu. Cepean belum masuk di jas gua. Samper ledek. Punya tangan tanamin sawi. Maksud lu? Badan berasnya habis mencangkul. Maksud lu? Belum sempurna nggak orang Betawi. Belum bisa ngaji sama main pukul. Coba. Jangan banyak. Iya. Iya. Di sini aku injek naon. Bang, gua begini. Pinggang gua cengkang. Entak dulu. Ayo, kagak lihat cepean. Gua bukan kagak lihat, gua injek begini daun, nyerosot lagi aja. Iya, gua kata. Apa lo memang kami sini dulu. Buset. Entah, main labak-labak aja. Ngomong aja. Iya. Nggak boleh begitu, Mong. Marah gua nih. Lah, lu ngapain balik balik? Ini hari balik, ntar malam gua balik ke rumah gua masuk. Lu mau ngapain bawa dia kemari? Lu denger baik-baik. Ya. Gua datang ke sini ame Bang Adit yang gantengnya kagak berujung. Oh. Iya. Saking gantengnya. Saking gantengnya. Maksud dan tujuannya? Maksudnya kagak lain kagak bukan. Cuman pengen nikahin Bang Adit ame Po Devita yang cakep gua pengen dudukin di pelaminan. Lu jadi pengen dudukin Bang Adit di pelaminan? Iya. Pelaminan di sini gua bongkar. Bongkar repot ya. Gua pindah ke Hambal. Ambalnya gua sobek-sobek. Ya. Gua pindah ke Ubin. Ubi ini gocor. Gua pindah ke kamar. Ke kamar gua ngikut. Kamar ini ikut. Adem ya, adem. Gua ke dong-dong babi akar. Pohon padi warna emas. Lo gondrong bukannya pendekar, kalau mandi jarang keramas. Lu gondrong, lu gondrong. Sama lu berdua emang. Bener kata lo pohon padi berwarna emas kelapa puan dari tanah kusir. Maksudnya? Biar kata di gua mandi jarang keramas, janda-janda masih ada yang naksir. Coba dia, yang mana? Janda mana lo? Kambing janda maksudnya. Kambing majir. Rokok Haji Samsu. Ya. Rokok Haji Samsu, rokok kretek. Ya. Mana ada janda yang nafsu? Nah mukanya boketek. Bener kata Iwan Fals, jangan takut sampai serdadu, serdadu senjatanya belati. Laksana ayam, lo jago, gue jago menjadi ketim sampai bakal mati. Wah, wah, wah. Kering, kering, gue bukan topeng monyet, kering. Bibir doer ketimpa alu. Ya. Gedenya setetampang. Betul. Yang mau nyawer mah jangan malu-malu. Duit buat kondangan juga nggak apa-apa. Jangan, jangan. Kan balik terserah dia mandi. Gua mau udah marah nih tangan gua kalau gua jebol lu laki lo. Lah, lo kata gue, betul. Lo kata gue anak Betawi kagak punya tangan ya lah. Wede. Jebol. Lah, coba. Anjay. Beb, ini minta doa aja nih. Alah, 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 alah. Gua tanya sama lo nih. Iya. Kaki lu ada berapa? Dua. Tangan dua. Kenapa pakai tangan atu? Kecil lo, gede doang dua. Sombong. Sombong. Lah gua tau lo kan binatang film lo. Bintang film, binatang film. Iya. Apaan binatang film lu? Yang GGS. GGS. Iya. Apaan GGS? Gendut-gendut sialan. Aduh. Tenang gua. Mau beneran? Iya. Ikhlas dunia akhirat. Iya. Ridho. Benar. Benar. Iya. Set, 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 set. Set. Aduh, Aduh. Lu gimana sih? Apa gimana sih? Aku malu. Aku tak melihat. Tangan aku lagi asin. Dulu sini lu. Ondong, pegang. Ya. Ambil. Lu gimana sih? Lu kan teman gua, tolong tolong. Mau gimana tolong? Ya, udah. Ya, ambil semua udah. Ya, aku miring. Taruh lu, gua pakai lu teman gue nih, begini juga. Oh. Nih, gua gede-gede. Iya. Pecah nih. Coba kalau bisa. Benar. Iya. Enak kan? Kuping. Coba aja kalau bisa. Aku tabok nih. Iya. Kecil Enak ya. doang. Masuk ini. Coba. Wah, aku saya begini kagak. Iya. Lu tadi ngoceh mulu nih lawan. Marah gua. nih. Marah. Emosi gua. Coba. Mana kopinya gua? Hah? Menyan. Jak jak jak. Heh, heh, ah. Bukannya. Gue inget kayak orang lagi nyari dangdut. Coba. Nah, ini namanya orang, ini namanya jawara yang tolol. Golok kagak pernah diasah. Kenapa? Belum kasih mantra. Kasih mantra. Kasih mantra. Dung dung fred, dung dung fred. Anak kodok disangka kampret. Siapa yang dapat pasti kepelet. Golok kecabut jangan pada kaget. Eh, deh. Wah, golok golok. Golok, eh, pokoknya tuh gua. Lu bangke berantem berantem aja. Hah? Dari sono. Dari sono. Bentar lagi dari sini. Buset. Di tajem di, pelan-pelan lu di. Di tajem di. Parah emangnya. Simpan nih. Gua kalau begini udah emosi gua. Lu dah. Golok, golok lu mah. Pegang. Pegangin, oke. Timbang 10.000, 13 jahitan. Ya. Wah, wah. Patah kaki lo. Wah. Eh, mana goloknya? Golok mana ya? Lah goloknya hilang. Lu kan lawan gua. Golok nggak ada, lu manain. Lu petin. Lu mau diketekin. Ya Allah. Gimana sih lu? Golok perketekin. Iya, ketekin. Ambil. Dah. Aja lah. Lu. Apaan sih ya? Beri kagak, perak. Setiap kali gue main rambut gue habis nih kalau gue babatin. Kaget-kagetin orang. Ntar gue bacok bener-beneran lo. Gue belum tidur nih. Malam habis banjir. Tahu lu berarti. Aku ganti lo pakai gas 3 kilo mau lo. Udah nggak ada, Nggak ada lagunya. Berangkat, Mana gas? Mana gas? Mana gas, mana gas. Orang kawin bego mana gas, mana gas. Itu namanya gas gas lo ngomong. Mati. Dulu, ayo, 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 ayo. Gua bacok ngomong enggak Ayo, ya bener beneran gua bacok. Golok tangan gua. Tuh. Wah, wah. Ya, pada bisik-bisik banget gua. Bayaran gua 50.000, susu anak gua 72. Kurang 22.000. Ya, rekor gua. Tenang. Ya. Ya! Pegang! Gua pegangin! Nih, halo. Lu berdua, orang Ceban, kalau belum sejuta jangan durian. Biar lu pulang begini. Ya. Abang, abang dia, Bang. Abang, abang, abang. Wah, dipar. Lu tanya deh. Dipar, dipar. Dulu eh. Lu lagi main squad, kalau gua tahu. Ya lu pengen bilang bilang. Eh, mana abang ipar sama adik ipar? Apa? Gimana? Boleh saya lu? Masih ada saya. Ah, minggir lu. Atasan gua Udah banget sama nih. Kalau salah kita pelaminan. Minggir lu tuh. Sakit ya, PA. Kenapa lu palang pintu? Eh, baru sekali. Lu Sabtu Minggu mulu, PA. Emang kenapa lu? Ini namanya palang pintu, gua mau tanya sama lu. Main palang pitung lestari budaya Betawi. Terus? Ya tabuknya beneran. Eh, gua dibayar Mio pakai duit beneran. Iya lah. Kalau bohongan lu mau makan pakai makan nasi-nasian, bego. Lu katanya yang nonton orang-orangan. Makanya orang-orangan dua emang begini. Eh, maju lu. Buka. Coba buka. Coba. Bisa dibisikin. Apaan? Katanya begini. Merah-merah buah ada lima. Apaan tuh? Kalau dimakan enak rasanya. Tuh, pantas. Lo kalau berkali kudu yang lama biar banyak sawerannya. Eh, iya, Gua nggak tahu nih balik-balik gua begini, oh enggak gue. Oke. Gua Ayo, tidur. ayo pada datangin sini kalau bukan dari mata turun ke jempol. Betul. Ah. Ini hari gak usah banyak tanya, banyak cerita, bukti bukti. Ya, kan bakal lenjo. Bos. Ubur-ubur ikan lele. Apaan? Ini hari gua kubur, Le. Kubur kata bang. Ini hari lu makan gua kubur, Le. Lu pantun si Iyun lu mau Makanya, Ubur-ubur makan roti. Ya apa tuh? Ini emang udah pada bentar lagi gua mati dah. Ayo, Buka. buka. Buka dong. Ah, jangan samain jadi kemarin. Eh, itu jas masih kredit loh. Ya lo. Berisik banget lo. Lo kata-kata pengen monyet. Eh, itu jas 2 bulan lagi baru lunas kasih. Ih, murah orang tadi mau mobil aja masih anjir lu. Pegang. Pegangan. Iya, pegangin. Ayo. Penghulu udah mau nyampe. Ayo. Ayo. Matiin. Masuk. Oh. Masuk. Nah, itu begini gampang. Lu timpa muka lo. Lah, coba. Iya, gua kata dia lo. Ditapuin segala lo. Bagaimana tadi? Nih. Begini. Iya, Iya. coba. Ya begini. Ya iya. Eh. Pas. Dorong. Nah, cakep ya. Cakep ya. Pelan-pelan ya. Kenapa, Pak? Tabok. Tabok. Ini aja nih gini nih. Eh, gua kerewekan mantan. Eh, set. Gua apa sih? Ah, masa lu kagak bisa tangkis? Ah. Lu malu-maluin Bang Bobi lo kalau lu kalah. Hah? Ada guru kita ono di belakang ono. Ayo. Lu kali wes tuh. Wes, sukses. Jos. Ma. Nih, tuh. Netes. Korek. Cepat. Hei, hei. Beneran. Wah. Cepet banget. Enggak apa dari kemarin. Enggak benar-benar. Gua udah bikin jatuh duduk mulu. Nih di luar skenario nih. Serah gue ya, Bang. Ini beneran tawa lagi. Tawa lo, orang mbak dibanting beneran. Gue lagi dilihat. Encok gue yang ada di. Ah, kan bilang tadi beneran duitnya. Gimana? Apanya? Apa udah boleh masuk ke rombongan saya? Bang, soal masuk mah soal gampang, Bang. Julhijjah di bulan haji banyak anak perawan dikawini. Sebagai syarat-syarat terakhir, gue denger-denger rombongan lu bisa ngaji. Coba Bang, lagu Sikeh ente bawain. Bang, paling enak kue bikeh. Betul. Apalagi kalau dicobain. Bener. Jangan kata baca sikeh, ngaji seneng untuk dilakonin. Coba deh, Bang. Gak ada mic lu. Cari orang dong lu. إن الله وملائكته يصلون على النبي اللهم صل وسلم عليه. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. يا إلهي يا إلهي يا إلهي ومليكي. تعلم كيف حالي وبما قد حل قلبي وبما قد حل قلبي من هموم واستغال. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Assalamualaikum. Hah? Ah, Si Joy. gimana bang? Masalah berkelahi saya udah latihan. Masalah baca siken ngaji, abang juga udah dengerin. Betul. Apa masih ada syarat-syarat yang lainnya bang? Ah, cukup deh bang. Nonton lenong di pasar Jumat, makan laksa duduk bersila. Abang merombongan semua datang dengan segala hormat. Kita terima di sini dengan tangan terbuka. Apalagi nih bang, Apa itu? Ikan patin dalam keranjang kalau dibawa terasi berat. Kita doain nih kedua pengantin. Jodohnya panjang, rezekinya panjang dari dunia sampai akhirat. Kabul bang, kabul bang. Kabul. Boleh masuk bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.